menyembah-Mu. Yesus, Kau berarti bagiku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Marilah kita berdoa. Kita berdoa korongka bagi mereka-mereka yang kita kasihi. Mohon belas kasih Allah. Semua leluhur kita yang sudah berpulang, semua sahabat, kerabat, saudara, dan siapa saja yang telah pulang mendahului kita. Di hadapimu yang Allah, kami mengakui dosa dan kesalahan kami, ya Bapa yang penuh belas kasih. Kami mendaraskan doa koronka ini untuk mendoakan semua yang sudah berpulang, semua yang sudah kembali ke rumah Bapa. Semoga mendapat belas kasihan-Mu, dan supaya kami dapat memasuki tahun baru Imlek 2022, tahun harimau ini, dengan lebih penuh harapan, penuh hal kebaikan, dan lebih mudah dalam kehidupan kami selanjutnya. Allah yang Maha Kuasa, sudilah mengasihi kami, mengampuni dosa-dosa kami, dan menghantar kami sampai ke hidup yang kekal. Doa hari keempat novena kerahiman Ilahi. Bapa, perkenankanlah kami bersembah sujud di bawah kakimu, ya Bapa, yang penuh kerahiman, untuk mengatakan betapa Engkau agung dan karya-karya luhur kepada kami semua, sehingga kami mengalami kesehatan yang hanya berasal daripada-Mu. Kau bebaskan kami dari segala godaan setan dan iblis. Bahkan Kau naungi kami dari penularan COVID. Kau gembirakan hati kami. Dengan penuh iman, kami menyampaikan doa-doa intensi kami malam ini untuk diri kami, untuk keluarga kami, dan untuk mereka yang kami doakan. Dengarkanlah ya Tuhan. Silakan menyampaikan doa-doa kepada Allah dalam hati. Dan kami di sini akan mendampingi Anda melalui doa kami ini. Inilah Tuhan, doa-doa umat-Mu yang mengintensikan permohonan mereka kepada belas kasih-Mu. Intensi doa. Mohon pemulihan kesehatan untuk Om Wilianto Lukas, Om Freddy, Om Seto, Opa Theodorus Surat, Tante Heniana Atmaja, Adik Hieronymus Herman Sony. Mohon diberikan kehidupan kekal untuk Opa Mikael Hutomo, Oma Teresa Trijawawati, Oma Maria G.
Germina. Opa Dewan Sarengat, Oma Dewan Sarengat, Om Indra Sarengat, Ape Ahseng, Ape Ahui, untuk Papi Johan, Om Bintang Marjoko, Om Rafael Bambang Ongkowi Jokwo, Om Agus Kurnomo, Om Hari Ganevo, Om Hian Ai, Tante 15, Om Ignatius Sarianto Rahajo, Om Frayon Ranus Agus Setio Saroso, Mbok Har, Opa Simon Surat, Oma Yosef Vina Bohe, Opa Yohanes Jogo, Oma Hun, Bapak Elisius Jogo, Bapak Rens Kure, dan semua orang sakit yang saat ini sedang melakukan pengobatan atau pemulihan kesehatannya di mana saja mereka saat ini berada. Inilah doa-doa intensi kami ya Bapak, dan doa-doa lain yang kami janjikan yang mungkin kami lupa mengingatnya. Semoga Engkau sendiri sudi mengabulkan doa kami ini, dan doa ini kami satukan semua dalam doa Koronka belas kasih-Mu. Marilah kita berdoa doa novena Koronka hari keempat. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah kau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang dosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Aku percayakan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Putra-Nya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat pelantian pada hari ketiga bangkit dari antara orang, yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ ia akan datang mengadili orang hidup dan yang mati. Aku percaya pada kudus, gereja katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Bapa yang kekal, ku persembahkan padamu tubuh dan darah jiwa dan kealahan putramu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu terhadap kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia.
Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu terhadap kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu terhadap kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, ku persembahkan kepada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kelahan Putra-Mu yang terkasih Tuhan kami, Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, ku persembahkan pada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kelahan Putra-Mu yang terkasih, Yesus Kristus, sebagai perdamaian untuk dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, kebakan pada-Mu tubuh, jiwa dan kelahan Putra-Mu yang terkasih Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, ku persembahkan kepada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kealahan Putra-Mu yang terkasih Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu pada kami dan seluruh dunia.
Demi sengsara Yesus yang ditunjukkan belas kasihmu pada kami di seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang ditunjukkan belas kasihmu pada kami di seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang ditunjukkan belas kasihmu pada kami di seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang ditunjukkan belas kasihmu pada kami di seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang ditunjukkan belas kasihmu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang ditunjukkan belas kasihmu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang ditunjukkan belas kasihmu kepada kami dan seluruh dunia. Marilah kita doa penutup. Allah yang kudus, kudus dan berkuasa, kudus dan kekal, kasihilah kami dan seluruh dunia. Allah yang kudus, kudus dan berkuasa, kudus dan kekal, kasihilah kami dan seluruh dunia. Allah yang kudus, kudus dan berkuasa, kudus dan kekal, kasihilah kami dan seluruh dunia. Atas nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Demikianlah doa novena kerahiman ilahi pada hari keempat malam ini. Terima kasih telah bergabung bersama kami berdoa bersama. Semoga Tuhan mendengar dan mengabulkan semua doa-doa kita. Sampai jumpa esok malam di jam yang sama, jam 8 WIB malam di channel Ikaku Vershel Channel. Terima kasih. Selamat malam, selamat beristirahat. Tuhan Yesus memberkati. Bye. Yesus kau andalanku, Yesus kau andalanku, Yesus kau andalanku. Ooh.